black box from the military plane that crashed in Malawi on June 10th has been found. The box was located using GPS and recovered from the wreckage. All 9 people on board the plane died in the crash. The German investigators have the black box now and are studying the information it contains. They are working with authorities in Malawi to figure out what caused the crash. They will release a report on their findings by the end of August, and a full report later on. The goal of the investigation is to prevent similar crashes from happening again, and the findings will be shared with the public. Malawi nonse, this is Comrade Ntanyo on Limpopo FM program ija yomwe ija imene timaicha nkhanga zaona kapena kuti nkhanga zatongola. Muli bwanji kumangochi tamva kunena kuti mafumu dzulo anaitanidwa kupita ku Chikokobe kukakumana nda president. Zachitika kumeneko ndi chani? Zonse zili pa Limpopo FM posachedwa pompaso tikungolandira uthenga kunena kuti gulu lokhala ngati apolisi koma sa apolisi likunyamuka likupita ku Zambia. Zonse zili pa Limpopo FM. Mwaukauli wanyitu kumpoto mwaukauli ise tili makora. Audi mwe umampata, te umampa kwa rimwe, te umampa mtu ya pani, tuya mtu ambazumu. Tufuna tikaone zipuya. This is Comrade Ntanyo on Limpopo FM. Kaka mulibanji kumatiki, kaka mulibanji kumatiki kose uko kuchalo muliko bwa nanga zatu agulinga azatu amukahombe muliko banji kuchia muliko banji. This is Comrade Ntanyo on Limpopo FM nonse agulkasangazi ndikudziwa kuti muliko sobwino kumeneko. Aitane na nzanu kunena kuti Limpopo FM ndi Comrade Ntanyo amene timayembekezeraja afika mulibanja zatu kwakapatenga muliko bwa nanga kwansiya luzu kusalima muliko bwa azatu nonse kumvera muliko banji kukanyenyevi muliko bwa azatu amkanengo muliko banji talandran moni. This is Comrade Ntanyo on Limpopo FM. Mulibanji ku area 30 stingati kongo kudusani kuchoka pakanengo teneleka kufika pa area 30 tikupaseni mona azatu amwe area 18 landranison moni nonsa mbwandiro munonsa 15 talandran moni mu area 9 talandran moni mwaka umamosi mlandre moni area 33 Central Hospital talandira ni mono wanu nanga ku 36 kumalangalanga muliko ba talandira ni moni azatu au community center ground talandira ni moni ino azatu mukala so kuma maprogram kusogolo kuti kamapita ku Blanta talandira ni moni kumene koko mabaseso moni. My brother, my big brother Ken is calling on Limpopo. Ngani yanga yoyamba pa Limpopo FM ikupita ku DPP pachadu ifeti manena kuti sitima imira mbali yayi koma timafuna tizikonza zinthu uku zikhale bwino zinthu zikakhala bwino Malawi
wina aliyesa akondwa. Pamene opposition ikuenda bwino, pamene so chipani cholamula chikuenda bwino, ndi pamene so amalawi amakhala so iwowo akukondwa chifukwa mbali zonse zimakhala kuti zikuenda bwino. Koma ngati mbalizo sizikuenda bwino, ife tiyenereka kuyankhula. Tikayankhula suti pazikhala ena onena kuti ayi timusake. Kodi muzisaka kuti chani pamene nkhanizo ndi zimene zikuchitika? Akuti ayi MCP sina panike. Ngati sina panike nchifukwa chake nchifukwa chani ikukhala ndi maganizo oma msaka Comrade Mtanyiwa? Nchifukwa chani ikukhala ndi maganizo oma msaka wa Bakiri Muluzi ngati sina panike? Mafunso to azikhala amene wa Malawi. Mpopo FM. Ndikufuna ndikutengereni ku Nkhotakota North. Ndikufuna Malawi ndikutengereni ku Nkhotakota North. Ku Nkhotakota North kumene MP wa dera limene lolo pakadali panopa ndi Achimunthu Banda. Komano tikufuna uthengawu upite kwa aja anzathu achipani chija cha DPP. Tikudziwa tonse a Malawi kunena kuti Richard Chimunthu Banda, Achimunthu Banda amenewa anali chipani chimene chitikuchicha cha DPP, chipani chotsutsa boma. Koma masiku apitawo anazalengeza kunena kuti iwo achoka mchipanichi ndipo akalowa chipani cha Tonse Alliance. Koma lero zikudabwisa. Ngozi ya ndege yangochitika, Richard Chimunthu Banda aja akuoneka ngati nda DPP. Ndi anthu akuderako akufusa mafuso kunena kuti mkuluyi tikukumbukira ife anatuza kuti watuluka mu chipani cha DPP ndipo wapita ku MCP ku Tonse Alliance. So pano lero anthu akukonzekera kuti apikisane mmadera ndani amene azakhale candidate wa DPP ku Nkhotakota North. Nde akudabwanso Achimunthu Banda omwe aja akupeza zonoti ayamba kuenda ndi makaka a DPP pamene munthuyi anasazika. Ndipo umboni wonena kuti anachoka mu DPP ifeyo pali Mpopo FM tili nawo chifukwa anthu anayankhula kunena kuti ngakhale iwo achoka koma ifeyo sitikupita nawo kumene alowerako, kusonyeza kuti makomiti a DPP anasala ndikumayendesa chipani chija. So pano kumene kuja makomiti aja akudabwa kunena kuti kukubwera anthu ena kuti azapikisane nawo pa UMPU ma primary elections. Kukubwera anthu kumene kuku, koma anthu aja zikukanika kuti atengeredwe kumadera kuti akaonese kwa anthu awo kunena kuti lero mwachisanzo kumene kuku kuli mayi wina amene akutchedwa Victorious. Mayi ameneyi akufuna atapikisana nawo, atazayima nawo, komano akupezeka zonoti akuchingiridwa ndi Achimunthu Banda ndi azisogolera amene akuenda ndi Achimunthu Banda. Ndi nkhani ndionera kuti inu a George Chaponda ndi komiti yanu anthu aku Nkhotakota North akupempha kuti mupite ku Nkhotakota mukakonze mavuto amene ali kumeneku chifukwa mmawa muzakantenga munthu kumati ndi wa DPP akakawina ndikunena kuti ine ndapita kukagwira ntchito ndi chipani, ndapita kukagwira ntchito ndi chipani cholamula, zimene sizizachita bwino. Ndeni mafuna ndikupempheni kuti ku Nkhotakota pakufunika kuti a DPP mupite mukakonze
mavuto amene akuchitika kunkhotakotako chifukwa anthu akunkhotakota north akuti akhala muulamuliro wa zipani zochuluka ndipo azisogoleri akunkhotakota anali ndi mwayi ndikukhala ena mpaka na azikuluakulu aku nyumba ya malamulo maspika mpaka ma vice president a dziko koma nkhotakota ndi yayikulu mpaka lero nkhotakota ikulephera kukhala ndi masekondari awiri kunkhotakota kuli sekondari school imodzi yokha ndiye mwina kukanabwera ma MP asopanowa mwina akanatha kusintha zinthu ndiye pempho lipite ku DPP muthamangire ku nkhotakota north akukufunani kumene kusiku libwino mukakonze kuli mavuto tikuti ife timabwera kuchenjeza mawa ena asanene kuti bwanji simmatuza a DPP thamangani ku nkhotakota mukakonze mavuto amene ali kumeneko ndipo mukamapita kumeneko itanani mapatezi onse anthu onse amene akufuna kuyimira akufuna kupikisana pa ma primary elections akuyenereka kuti anthu onse mukakhale nawo kuti akadziwe choona chenicheni koma anthu akudabwa kuti achimunthu banda akupita nkumakapanga kampeni mundivotereni koma anthu ena akapita kumene kuja palibe chimene chikuchitika akuuzidwa kuti iyayi kunoko basi MP ndi chimunthu banda ndi zimene mwagwirizana ku DPP ko mafunsotu akunkhotakota ndi amenewo ndipo anthu akunkhotakotawo akutsimikizira kunena kuti iwo anasala ndi komiti ndikuyendesa chipanicho sopano lero wina anachoka mu chipanicho akungofikira kunena kuti iyayi kuno ndizayima ndine chadza ndiyani ife ndi pa DPP nkhotakota north kuno kudwangwa kuno ife pano chipani cha DPP sitikachisiyayi ndipo chipani cha DPP utali 2014 tinali nacho kutasika mpaka na pano amene wachokayo wakachoka yekha kasaka tuwali munthu amango sazika iyo lendo wayeka district governor wotala kwa chipiri ngati ineyo constituency governor nthawi yomweyo meeting ikangotha anthu nasalitsa kulankhula nawo ndipo palibe ndi chimodzi chomwe chimagwirizana nacho auza bwanawo nyamukani bwana ulendo ungwanokha ngati iwo chipani chiyamafunako kena kake kuti tialowese akhale MP kunkhotakota ku north nthawi inakwanira ndipo yakwaniranso kuti okha akhoza kutuluka kumanyamuka kuma mukuona executive yanga ili kuno muze alibenso wina aliyense amene akusunthika timadabwa ife pa zodiac yakuti ndatenga ndi executive yonse ya constituency ndi district anthu ake alipoti achimunthutu anayankhula pa zodiac olaku zodiac iyo aliso ndi audio ya achimunthu kunena kuti atuluka mu DPP ndeife a DPP akunkhotakota north kudwangwa akufuna executive ya DPP ipite kumeneko ikamve mavuto awo tatiyani timve kuti anthu akunkhotakota akupitirira ndi kuti chani anthu sewa ndiri nawo constituency yanga ndimwina abwana ungafiyamukomeko kuti kodi anthu amene mmanena ndi achi popeza anthu ake aja ndifeyo constituency inosi zasintha ndipo sisinthika tivotera ife Arthur Peter Mutharika mpaka na 2025 iwo ifeyo sitimasunthika ona bwino munthu banda adasunthika 2014 ife sitinasunthike panopo amafuna angotigwirisa ntchito achoke atigwirisa ntchito achoka koma nkhotakota north sizasintha kwina kulikonse ife mene tilili izakha mene tilili koma tingosowa sapoti ya inu akuluakulu popeza tilitoka ana bambo amene timadalira watithawa ndiye tikudalira inu akuluakulu kuti mundipase support nde bambo uja akuti watulukiraso
anasiya anawa leroso akutulukira kumene kucha a DPP tathamangiranikani mukakonze mavuto ali kumeneko. Popanda sapoti yanu no way to God nanga tiloera kuti ndetupempha sapoti yanu yomwe tingaduse pena paliponse muzamva mavoti migolo nkhotakota north ife sitizasintaso nkhotakota north ya DPP komanso ndoti timganene kusiwese inoyi kuyambira kalero kuzafika pano MCP sizalowanso ndi kalero omwe iwo wakuti apita ku North Alliance ife sitili nawo kumene kwapita okha iwo atisiya kuno achoka kuno mene anawinira muja kuno palibe chimene anapangapo anangokhala akutipweteketsa ife ana ife tinavotera ife voti yathu ikuti wawa zimene achitewo ife situsangana nazo ndipo atanena maonera kuti iwo achoka kupita ku North Alliance angonyamuka kumapita molomo titi afusefuso kalekala akwera galimoto kenako tikumva kuti zedi yake alengeza zimene akuthandauza nena kuti angotisiya ngati ife ana amasiye koma si ife ana amasiye ife voti yathu tigwisa ntchito sitikhala nawo kumene kwapitako akuti tumukalimbana ndi ana kunkhotakota north muona nyekwe. This is Comrade Tanywa Limpopo FM. Nkhani imene ili nkamwa kwa amalawi ochuluka akunena kuti nkhani yonena kuti 50+1 ichosedwe 50+1 sikuyenereka kuchosedwa 50+1 izathesedwa chisankho cha 2025 chikapita chifukwa anthu munakhazikitsira lamulo la 50+1 lero mukufuna mulichose kodi cholinga chanu chinali chonoti muthale ndi Peter Mutharika lero mwaona kuti UTM yamba kugawanikana kuli UTM ya Ntiko komanso UTM ya Makandulo ala Comrade Tanywa imene isonde iti ndiye nkhani ndionena kuti 50+1 imakhala kaipompo isathesedwe ndipo amalawi taikonzekera ikhale pomwepo palibe kuithesa imeneyo 50+1 isatha tsiku limene anthu azavote 2025 ndi pamene pazathere 50+1 tisamaike malamulo ofuna kuthana ndi munthu nde lamulo licha likamabwera kuti lisati kanthe ife tisinena kuti lamulo lilichoke nde amalawi tonse takonzeka 50+1. This is Comrade Tanywa Limpopo FM. Chikuti kuli UTM ya Ntiko imene akuti yayamba kutakasa nde kuli UTM ya Makandulo imene yavuta ndipo ikwawo chanthu mmatako ndi Makandulo andada makulena kulephera kukhala pansi Makandulo mafumo akumangochi zulo anaitanidwa kuchikokope kukapasidwa ndalama amalawi akumangochi mukugulisidwa ndi mafumu adiera akumangochi mafumu akumangochi dzulo anakalandira ndalama ma 2 million ma 1 million ndicho linga chonena kuti chisankho chimene chikuchitika cha kansala chiyende bwino moti achinyamata ena akhalaso akupasidwa ndalama ndipo kumangochi kukhala kukumwazidwa ndalama ndicho linga atu chimene a president apitira kumeneko. This is Comrade Tanywa
on Limpopo FM. Pakufunika kuchenjera kwambiri anthu akumangochi. Ndalama ndeza bwera sankhani landirani. Koma mukangolandira nyimbo yake ndimeneja mutuze bwino za uchikangawa. Aboma kudzera kwa Vice President Michael Utsi apempha kunena kuti aunikire constitution ya UTM kuti ngati ikwapasa mphamvu achose muchipani a Felix Njawala, achose muchipani a Michael Yati, achose muchipani a Frodex komanso anthu ena aja UTM ya mtiko aja amene akulamulidwa ndi MCP akuuzidwa chochita ndi MCP chifukwa chipani cha UTM cha mtiko. Chipani cha UTM cha mtiko ndi chimene chikuyang'aniridwa ndi MCP ndechauzidwa kuti chipite mu constitution kuti chione ngati malamulo anga alole kuti achose achipani cha makandulo. Dziko la Malawi. Nkhani yanga yomaliza imene ndikufuna kutuluka nayo mu studio kuchokera kuja ku Namibia kuvinduku Amalawi tonse tikudziwa kunena kuti ngozi ndiye inachitika kapena tinena kuti chinthu chokhala ngati ngozi chinabadwa pakati pathu chimene tinaluza nacho azibale athu ndipo dzana lomweli tamva mawairesi taona kandi pa social media akunena kuti kwapezeka ndalama ku Zambia. Amalawi tufuna tikuuzeni kunena kuti ndalama zimene zichazo ndi mbali imodzi ya malipiro ya anthu amene wowo atino komuledi. Ndalama zimenezo ndi gawo limodzi la malipiro la anthu amene wowo amene anagwira ntchitoyo pachatu tikagwira ntchito timayenereka kulandira malipiro ndi amene anagwira ntchitoyo anapasa ndalama zija. Ndizomvetsa chisoni kuti ndalama zimene zija boma lukanga kuti sili kudziwa kuti chinachitika ndi chani. Ndalama zimene zija zinayendesedwa pa magalimoto aku State House ndipo anadzera pamwami border. Mavidiyo ndi mapikicha amene magalimoto amapita anthu akumwami ali nazo akutikaniza kuti pasa ifeyo. Anajambula magalimoto aku State House kuchosa manamba plate anadusa pamwami border atanyamula ndalama zimenezi ndikupita ku Zambia ndipo atafika ku Zambia anthu akumene kuja ma authorities anadabwa kunena kuti no what's going on maboksi wandachani. Anthu aja anafufuzidwa ndi pamene amapezeka ndi ndalama zija. Ndalama zimene zinapezeka kumene kuja Amalawi tinangoonesedwa makwacha koma panali ndalama yokwana 1 billion
billion US dollars imene inali pamene pacha. Komanso ndi ndrama za nkhani za makwacha. Ndrama za makwacha zija zinali zonoti ngati angaende bwino anyamuke nazo akalowe nazo mu dziko la South Africa. Ndikumene amafuna akasinthe ndrama za makwacha. Ndikumene aboma akaba ndrama zawo amapita ku South Africa kwina kwake. Ndikumene amakasinthisa ndrama sitikuchula ife ali Mpopo. Amakasintha ndrama kumalo kwina kwake. Kumene koko ndikumene anakonzekera kuti ndrama za makwacha akazisintha. Koma ndrama zinazi zinali ma US dollars zalephera kuchulidwa chifukwa chonoti dziko lina lililonse limakhala ndi ma US dollars. Olo mutapita ku Mozambique mupeza ma US dollars. Ndiye panali 1 billion US dollars mbali imozi ya malipiro antchito imene inagwiridwa. Alakamulani ntchito yakaiti yomweyo galiwe chikangawa mwadzuka bwa. Ndiye ndikuyankhula pano gulu la anthu limene lapangiridwa ma ID a fake ngati ma CID ogwira ntchito ku polisi. Koma anthu osiya polisi anyamuka lero kupita ku Zambia kuti akalondoleze nkhani imeneyi. Gulu limene lililonse ndilogwira ntchito ku State House. Palibe ndi mmodzi yemwe amene amagwira ntchito ku polisi. Koma anamiza dziko kunena kuti apolisi apita ku Zambia kuti akalondoleze zimene zachitika kumeneko. Koma onse amene akupita kumeneko palibe ndi wa polisi ndi mmodzi yemwe. Onse amene akupita kumeneko ogwira ntchito ku State House. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Ife tinapita ku school ngati iwo sanapita ku school ndi vuto lawo. Ngati sanapita ku school yo ndi vuto lawo. Mwayiona akuziwa kuti ife zoti wovota akalendeka kauzika ife limenezo ayi. Longa ndakuona kuti kauzika kamene kangathandize ndi achepese kanthu. Nanga siti manena kuti tilipo 20 plus. Kodi pa 20 plus anthu alindika uzika. Mawerengera kauzika. Mesa mawerengera kodi nganthu omena kukhalira mizimu. Akumalembesa mayina amabwera akalembera kumalembesa kuti anthu alipo angati muje ni muzimu. Mwaona 20 plus yose mukaipeza mwina 10% kapena muona kuti 5 million ndamene alindika kauzika. Ena walipo mufune muntu kuzo tamine malawi kusikwawo anthu ndi kwawo ku Malawi. Ndine mufuna kuti mwauze so kuti ife zovota popanda kuchifukwa chokuti ulindika uzika ife ziwezo ayi. Ife tukufuna tizavote tukubwera ukavota. Mwaona whether ndili ndi passport kaya yakuta masiku naili yanga imene natenga ku Malawi nzavotera. Wina aliyesa amene alibe chovotera na yeso azavote. 20 plus yo tili ndi anthu amene wose akamawerengera 20 plus sikuti wose aja alindika kauzika iya akuyipeza bwanji namba imene mesa ndi Malawi. Nilifuna nikupembe na aponi Kalindo mwauza boma kuti makamakaso amene amayonera za uchelezi za chisango kuti zikuonekeratu kuti alandira ndrama yoti azilankhula zosamveka. Imene sigwira alandira ndrama kuti azilankhula zosamveka makamaka amayiwa. Pali mayi wina akakuoneka ngati akuyerekedwa. Ngati sakufuna atiuze tisanga ena. Ife tizavota whether you don't have kauzika kapena ulinako tiza ndikuuze ya kamati mkondo ni mafuto msamakera kenkola kulia pale mutawa wangono kamasiana maganizo zibepe tukundali sayambe kono kakanisa masikuoche bakiraki anwanapa wiraki dikutali mambo za biki popo senamo diferenimo anwagamo kupanga tiama sokupa
Sasa